Wa Kreste. A hi pfaleni matihlo. Xikwembu hi pfuni ku hi katekisa, ku hi endla hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. Va ka hina mutsari wa buku leyi i muapostola Pawulo. Pawulo a vitaniwa Sawulo enkarhini wa yena. I wanuna loyi a dlaya na vanhu a ha ri Sawulo. I wanuna loyi a nga xanisa kereke swinene. Mara loko a ta a kongoma Damaska siku rin'wanyana, a hlangana na rihati ra Xikwembu, a wela ehansi a ku, U mani, Hosi? Ku huma vhoyisi hi le matilweni yi ku, Hi mina Yesu loyi u n'wi xanisaka. Se a kota ku lerisiwa leswi a fanelaka a endla swona ku sukusela kona a va a ponisiwa a hundzuka. Namuntlha ha n'wi twa se i muapostola Pawulo. A ku ri xidyondzeki xa matimba lexi a xi specializa hi law. Wanuna loyi a ri na ti-degree to fika sikisi. U yi xikolweni a ya dyondza a kuma degree. A dyondza futhi a dyondzela swin'wana a kuma degree ya vumbirhi. A ya dyondzela swin'wana a kuma degree ya vunharhu. A dyondza futhi a kuma degree ya vu-four. A dyondza futhi a kuma degree ya vufayifi. A dyondza futhi a kuma degree ya vusikisi. Un'wana a ku, Yi, swi normal ti-degree teti. Se swa tikomba, mina ni na ku tshemba na ku pfumela ku na theology a yi endlini hi vuenti. A nghenelela hikuva se loko a yima a vulavula munhu wa ku fana na loyi, a mi ta swi twa ku loko mi ta hi tlhelo ra dyondzo yihi na yihi, a ta kota ku mi pfala hi tindlela ta yena hi ku ya hi vutivi lebyi a ri na byona. Se mara namuntlha la u hundzuka muapostola Pawulo. Laha a nga fika a khomiwa a ya jele, xiyimo xi nga ha ri kahle hikuva a koti ku pfuna munhu un'wana loyi a ri na mimoya yo vhumbha, se va tshinya mimoya liya yo vhumbha. Loko yi suka eka munhu luya, va ka vona va kwata va ku munhu loyi a hi dya hi yena laha kaya. Se va khomisa Pawulo na Silasi. Loko mi twa va ri khotsweni, mi twa va ri jele, vo yo hlongola moya wo vhumbha emunhwini. Ivi va tekiwa va ya pfaleriwa. Se muapostola Pawulo u sungula ku tsala mapapila, mara a nga swi tivi ku a ka mapapila lawa u le ku tsaleni ka Bibele. Se a tsala ma ku na mapapila mo tala, u tsalelini Varhoma, a tsalela va le Rhoma, a tsalela Vagalatiya, va tele Vatesalonika, ma tele mapapila ma Pawulo lawa a nga ma tsaletela. Se laha a ku ri papila rin'wanyana leri a ri tsalela ve le Korinto. Aleluya! Ve le Korinto a nga va tsalelangi kan'we ntsena, u tsalile papila ro sungula, a tsala na papila ra vumbirhi a tsalela ve le Korinto. Hi yona mhaka ku na Vakorinto vo sungula na Vakorinto va vumbirhi. Swi vula ku Vakorinto va vumbirhi a ku ri papila ra vumbirhi leri a tsalela ve le Korinto. Amen. Se swi vula ku namuntlha la mina ni la ku ya dyondzisa hi papila ra munhu leri a tsalela vanhu. So a nga swi ku tsala Bibele. So loko a tsalela ve le Korinto a khumba mhaka ya matimba hi leyi ni lava ku dyondzisa hi yona eka siku ra namuntlha eka kereke hinkwayo. Amen. Leswaku hi le ku akeni ka miri wa Kreste kumbe hi aka miri wa Kreste. Se a kombisa fanisa hi miri wa munhu, leswaku miri wa munhu wu na swirho swo tala eka wona, mara hambileswi swirho leswi nga tala swi endla mirhi wun'we. Amen. A ku swirho leswi tele mara swi endla yini? Swi endla mirhi wun'we. Mirhi lowu i miri wa Kreste. Se swi vula ku swilo hinkwaswo leswi hi swi endlaka endlwini ya Hosi ku vuyeriwa Kreste. Hinkwaswo leswi hi swi endlaka hi swi endlela Kreste. Aleluya! Se a ku mimiri wun'we. Swirho leswi swi endla miri wun'we. Aleluya! Hi ku miri a wu na xilo xin'we. Naswona loko nenge wu nga ku, Leswi ndzi nga riki voko, a ndzi wa miri, xana hakunene a wu nga vi wa miri, hambiloko wu vula wu vulavurisaka leswi ke? Yi ku, E-e, ni. loko ndleve yi nga ku, Leswi ndzi nga riki tihlo, a ndzi wa miri, xana hakunene a yi nga vi mirhi hambiloko yi vulavurisa sweswo ke? Aleluya! So laha a kombisa mhaka yin'wana ya matimba ku hi leri voko ri ku mina a ni wa nenge mara ku vulavula ka rona voko leri swi endla ku ri nga ha vi kona emirini ke na loko nenge wo vulavula wu ku mina a ni wa voko kumbe hi ku a ni voko a ni endli leswi tirhiwaka hi voko xana nenge wu nge he vi kona emirini na still wa ha ri kona amen se a kota na ku kombisa Ku va makwerhu, tihlo ri nge vuli ku leswi endliwaka hi ndleve a swi na nkoka, naswona ndleve yi nge vuli ku leswi endliwaka hi tihlo a swi na nkoka. Se Rito ra Xikwembu ri ku swirho leswi a swi solani, swirho leswi swa kota ku seketelana. Ma tiva why xirho lexi kereke ya Hosi? Emirini wa munhu loko xirho xin'we xi vaviseka ku vaviseka miri hinkwawo. Mi tshame mi swi mi tshama mi twa tinu siku rin'wana ri ba miri hinkwawo mi tsandzeka no huma ndlwini tinu mara ku vava tinu mara mi tsandzeka no huma tihlo loko ro sungula ku vava kahle ku vava miri hinkwawo amen se ku komba ku swirho leswi nga le mirini swa seketelana swirho leswi nga le mirini swa sapotana tihlo ri na nkoka loko ri ri kona mirini na ndleve yi na nkoka loko yi ri kona emirini se mina na n'wina hi maka ntirho wa kreste wun'wana kwalaha ka miri wa kreste i ndleve wun'wana i tihlo Wun'wana i nomo wa Kreste kwalaya. Amen. Wun'wana i tinhompfu. Se swi vula ku loko munhu a ri tihlo emirini wa Kreste, tihlo ri tirha ku endla yini? Tihlo ri tirha ku vona, a hi swona? Se loko tihlo ri yima ntirho wa rona, ntirho miri hinkwawo wa onhaka. Hi ku loko tihlo ro tsandzeka ku vona, swi vula ku milenge loko yi ku yi famba yi boheka ku ya wela gojini. Ene loko yi wela gojini milenge leyi miri hinkwawo wu wela gojini. Se tihlo ri nga soli milenge ku why u ya nghena gojini wu wela gojini. Tihlo hi ro a ri fanele ri vonini ivi ri kota ku komba milenge ku u fambisa ku yini hi ku la a ku kahle. Se va ka hina tihlo ri tirha ku vona. Se swi vula ku emirini wa Kreste ku fane ku va na matihlo. Van'wana i i matihlo phela ya ku vona. Aleluya! Se swi vula ku tihlo ri fanele ri tirha ntirho wa rona swi kota ku saseka. A ni swi tivi kumbe n'wi mi tihlo maka ma wu endla ntirho wa tihlo na? Hi ku loko wu yima ntirho wa tihlo miri hinkwawo wa onhaka. Aleluya! Miri hinkwawo wu endla yini? Loko yi vulavula hi swirho swo tala emirini, swirho leswiya swi yimela tinyiko ta moya leti Xikwembu xi nga hi nyika tona. Hi le ku fambeni ka swin'we kereke ya Hosi. Swirho leswi swi yimela tinyiko ta moya. Wun'wana u na nyiko liya, wun'wana u na nyiko liya, wun'wana u na nyiko liya. Mara loko swi vuya ndhawu yin'we swi hi pfuna ku aka ntirho wa Xikwembu ku wu kota ku ya emahlweni. Mara problem hi loko tihlo ri tshamisa sweswiya ri nga endli ntirho wa rona ivi tihlo ri ku voko ri ta swi vona. Xana voko ri nga swi kota ku tirha ntirho wa tihlo ke? Naswona yi ri ndleve yi nga ku tihlo ri ta swi vona. Tihlo ri ta swi kota ku twa ke? Hi mhaka ya ku ntirho wa ndleve i ku endla yini? I ku twa, hi swona? Se swi vula ku ndleve yi fanele yi tirha ntirho wa yona, yi nga tshami yi ku, Tihlo ri ta swi vona, tihlo ri ta swi twa leswi ni swi twaka. Tihlo a ri endleriwangi swona. Tihlo ri endleriwe ku vona, ndleve yi endleriwe ku twa. Maka ma twa tanihi ndleve emirini wa Kreste na? Maka ma tirha ntirho wa n'wina na? Wun'wana i ndleve. Mara u yimela ku leswi a fane a swi twa swi twiwa hi tihlo. Wun'wana i nhompfu. Mara u yimela ku leswi a fane yena a swi nuhetela swi nuheteriwa hi ndleve. Swa koteka? Va byele kwala va vo mbuwetela mfundhisi yingisani rito halani. A hi ngo ku makiwa ntirho wa Kreste la. A A hi ngo hi le ku makeni ka miri wa Kreste. Aleluya. Se va ka hina swirho leswi hinkwaswo swa seketelana. Se rito ra Xikwembu ri ku, okay, loko tihlo a ku ri miri, xana ntirho wa miri a wu ta va kwihi kwalano ku ri tihlo ku ri rona miri? Ene a hi swi hleketeni kahle. Imagine hi xilungu vakokwani, imagine. Ma xi twa xilungu n'wina vakokwani? A hi swi hleketeni n'wina mi ku mi fana na tihlo, a mi to va mi hetisi ku yini? Mi ku mi fana na ndololo, mi helerini hi vo ndololo yi ku yi ku vumbulu vumbulu va ku i mhani ximanimani la i mhani ximanimani a mi to va mi sasekile mi ri ndololo. A mi ta mi sasekile a mi tivi hambi hambi a yi to thamuka thamuka ndololo ya kona hambi a yi to wumbuluka se ku loko miri wa munhu a ku ri tihlo munhu a fane a endlisi ku yini mara mi sasekile hi mhaka ya ku Ku na swirho swin'wana kwalano mirini, ivi na tihlo ri fika ri va xirho. Yi ku, A swi ta va njhani loko munhu a ku ri ni tihlo, miri wa yena hinkwawo ku ri tihlo? Va mi fanele mi ri dyi tihlo phela. Dyi tele na mati laha handle ku ri vumbulu, vumbulu. Hi le, a mi ta mi ri hava xefi, a mi ta mi ri hava xivumbeko kahle-kahle. A swi ta chavisa ngopfu. Ene ni ku loko miri wa munhu a ku ri ndleve, munhu a fanele a endlise ku yini? Hambiloko mi famba hamba mi to thamuka thamuka kunene, ma yi vona ndleve kumbe a yi to khunguluka endle nge xivhilwani nyana xa movha so. Se loko mi ku mi khunguluka va ku mi la vona valavo i mhani ximanimani i papa ximanimani valavo mi ku mi fana na ndleve a swi ta saseka. Va byeleni kwalano ku hi le ku makeni ka ntirho wa Kreste. A hi ngo hi aka miri wa Kreste. Aleluya! Va ka hina a swi nga ta lungha loko miri hinkwawo a ku ri tihlo. Mara swirho leswi swa kota ku seketelana. Se swi fana na hina, wun'wana na wun'wana endlwini ya Hosi a yimi ka position ya yena a tirha ntirho lowu a nga vitaneriwa wona hi Xikwembu. Hi to vona swi saseka. Ku na kun'wana va ka hina leswi hi swi tirhisaka makaya, kun'wana hi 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 vona ingaku a swi na nkoka. Okay, ni nga mi fanisela hi mopo a kaya. Loko mi tlilinile mi wu tirhisini mopo ku basa ku saseka ndlwini Ma wu teka mi wu veka, hi swona? E, mi sungula ku tshama kahle, mi tivonela thelevhixini, swi sasekile, ma ha wu tsundzuka mopho, mara a ku dibeki swin'wana laya. A ku halaki swin'wana. Loko ku za ku dibeka swin'wana, hi ko wu ku mopho, se n'wana wa rhumiwa, mopho wa laveka hi mhaka ya ku se ku onhake swin'wanyana. Va lamuseni kwalano. Mi ngo mi nga ni lavi loko ti bihi ntsena. Mi ngo ni laveni na loko swi ri kahle. Loko Rito ra Xikwembu ri vulavula hi swirho swo tala emirini, mara swi endla miri wun'we, swi vula ku hinkwerhu ha dingana. We need each other. Ha dingana. Ni nge swi koti ku hanya ni ri nexe. Na n'we mi nge swi koti ku hanya mi ri n'wexe. Mina ni nge swi koti ku ya ni ya chaya le swi va nge le ku swi endleni le. Ni tlhe ni ta ni ta yimbelela hi nexe la. Ni tlhe ni chumayila. Ni tlhe ni khongelela vavabyi. Ni tlhe swi nge endli. Ha dingana. Un'wana a axari, un'wana a yimbelela. Aleluya! Un'wana a chaya swichayachayani, un'wana a sulasuli switulu, un'wana a voni ku tivati ta khiyiwa, un'wana a voni ku mafestere ma hlayiseka, un'wana he hi un'wana a khoma laha, un'wana a khoma lahaya. Ntirho wa Xikwembu wo ndlandlamuka. Se leswi endla ku miri wu va xilo xin'we, hi ku hambi xirho xin'wana xo mhani na mhaka na lexiya, loko xi vaviseka lexi a nga riki na mhaka na xona xirho, xi ya ba na wena. Ya, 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 ya. Hi famba swin'we. Xikun'wana xexiya mi ngo xi bihi ngo xa le makumu. Loko xo vaviseka ni vula xa n'wina. Ma xi tiva xikun'wana lexo hetelela nengeni. Loko xo vaviseko ku vava miri hinkwawo. Na xo xi na nkoka xikun'wana xexo. Ni tsutsuminyana swikotso xikolweni mara. A ku ri hina valava vo hi vo hi nghenisa va hi tati ku hi tatisa nhlayo ya lavo tsutsuma. A ni ve nge va tshiki va tsutsuma va ri voxe. Se vo va ta hlawula kwala se na hina hi wela kwalaya. Se mara a ni navela loko van'wani va khoma ti-number 1, van'wani va khoma ti-number 2, un'wana loko a tsandzeke a vuya ka number 3. Se ni za ni ya ka un'wanyana wo kota ku tsutsuma. Ni ku kasi wena u tsutsumisa ku yini? Se a ku, We u tsutsuma njhani? Se ni hlamuseta ni ku, Ha, ni tsutsuma so. Se a ku, Nkondo wa wena wa ba laha hansi loko u tsutsuma. Ni ku, E. Se a ku, A hi ku tsutsuma sweswo. Ku tsutsumiwa hi xikunwani. Ma swi tiva ku xikunwani xi na nkoka se? A ku, Munhu wo tsutsuma laha a hundzaka hi kona, u fanele u vona a fukuti-fukutini, a wu voni nkondo wu ba rini. Ni ku, Yo, mina a ni balisa byi nkondo. Va ku, A hi swona. U tsutsuma hi swikunwani u ta kota ku khoma rivilo hi ko swi nga ta va kahle sweswo. Ene himpela loko ni swi ringeta ni swi vo ku leswiya swo tsutsuma u lwe ku nenge wa wena wu ku gigi hansi va ta ku siya. Ku tsutsumiwa hi swikunwani. Ma swi tiva ku swirho leswi na nkoka hinkwaswo. Ku na leswi mi swi vitana yini leswi nga laha ka n'wina laha leswi mi swi sasekisaka nkarhi wun'wana i ti xi E, sweswo. Ma swi tiva ku van'wana bombo leri nga kona ma kuma swi susini hinkwaswo swilo leswi ku ri hava. Va swi susa van'wana ku sala ku ri hava swilo leswi. Ene swilo leswi swa pfuna loko mi juluka nyuku wu fika wu trepeka kwalano wu nge se nghena matikweni swi mi rhipotela ku ku ta nyuku ene loko wu nghena la matihlweni nyuku lowu wu ta mi vavisa se loko mi swi susi swilo leswi Mi la ku ta ku Xikwembu xa mi tshika. Loko se nyuku wu nghena matihlweni, se mi sungula ku va na problem ya matihlo, ku ri ku hi n'wi mi nga susetela swilo leswi a swi fanele swi mi pfuna. Swi na koko. Amen. Swi na yini? Swi na nkoka. Phela loko hi bomba ha tisasekisa. Swi kahle ku tisasekisa, mara hi nga tisasekisi ku tlula mpimo. Ku na leswa hi ngetelelana leswani swa sasekisa naswona, mara swilo leswiya swi na thayiphi na ku fanela munhu. Loko u ya u ya teka tikulukumba ngopfu leswaku xiya u swi vekela. Loko hi hlangana na wehe ku xeweta, u va ku ahee. Swi endleke ku lo phatsama-phatsama tinhongani la. Se u tsandzeka no copeta, a hi ku hlupheka ke, ku ri ku Xikwembu xi ku nyikita natural. Ma tiva, swi va swi sasekile mara n'wi mi yo swi ngetela ku tlula mpimo. A mi lavangi sayizi ya n'wina. Na sweswo tipotso-payisa ni vula ku ti-makeup swi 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 na ti swi swi na tithayiphi mi kuma ku ho faneriwa hi number 1 kumbe number 2 kumbe number 3 sweswo swi nga tshamisa swona u wa number 1 wena ku loko u teki xibodlhela lexiya xa leswa number 1 ma swi tiva ku mi swi tirhisisa ku yini wa saseka u tlhela u va kahle U ya u ya ku guu number 3. Ene wena u faneriwa hi number 1. Ivi u tola. Loko se u humelela se ha tivutisa hi vona mhani ximani. Va byele kwalano ku mfundhisi a ve ri hi nga bombi ve ri hi ya hi ya xiyaxiya ku i number mani leyi hi yi tirhisaka. Amen. Ma ta ku hanyi mi nyikana swikombiso leswi i ku miri wa n'wina hi woxe Xikwembu xi wu dikoretile. Lexiya xin'wana ho swi ngetelela ngetelela mara hi vona hi ku se swa swa endleka se hi tibihisa ku ri ku a hi ri kahle. Miri wa n'wina i tempele ya moya lowo kwetsima. Swirho hinkwaswo swi na nkoka, mavoko, milenge. Amen. Matihlo ma na nkoka. Ririmi na rona ri na nkoka. Se swi leswi swa kota ku hlangana ndhawu yin'we, swi khomana swi va xilo xin'we, swi humelerisa ntirho. Loko hi yima ku tirha tanihi swirho emirini wa Kreste, swa onhaka. Hlayani verse 27, mi pfarini kwalano. Sami Farina. Twanani verse number 27 ku yi ri yini? Twanani verse 27. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa mi yi kumi verse 20. Sweswi ke, n'wina mi miri wa Kreste, Kutani un'wana ni un'wana wa wa n'wina i xirho xa wona. Hlaya na 25. Swi endlele leswaku ku nga vi na ku avana emirini, kambe swirho hinkwaswo swi tirhelana. Hlaya na 26 xikan'we. Loko xirho xin'wana xi twa ku vava, swirho hinkwaswo swa swi vaviseka na xona. Amen. Twanani, 27 yi ku, Sweswi ke, n'wina mi miri wa Kreste, kutani un'wana ni un'wana wa n'wina i xirho xa wona. N'wina mi miri wa Kreste, kutani wun'wana na wun'wana wa n'wina i xirho xa wona. Mi hundzuki, kumbexana swi sungule rini ku va xirho xa miri wa Kreste? Siku leriya mi nga ponisiwa, siku leriya mi nga amukela Yesu, yi ri, Mi khuvuriwile hi moya wun'we, se mi va xilo xin'we, se hi swirho emirini wa Kreste. Ene swirho leswi a swi fanelangi ku avana. Mi kombeni muti lowu Sathana xi huwelaka kona, ni ta mi komba muti lowu vanhu va kona va nga avana. La Sathana a huwelaka kona, ni ta mi komba muti lowu vanhu va kona va nga avana, vo ka va nga vo ka va nga khomananga. Ni mi byele xihundla, ma swi tiva ku ku na vanhu hambi ho va khongela ekerekeni ve nge kateki. Ma ta ku i vanhu va njhani lava nga ta ka va nga kateki hambi ho va tlhandleka na mavoko? Munhu loyi a nga ta ka a nga kateki hambi ho n'wi tlhandleka mavoko hi ba na tindzimi hi zama hi matimba i munhu loyi a nga tshama a ba mhana yena na munhu loyi a nga tshama a ba papa yena. Ma swi ku mhani va mi kurisi ku va va njhani? Ma swi ku papa va mi kurisi ku va va njhani? N'wina mi khoma, mi ba, mi ba mhani mi fayetela mi va rahetela mi tlhela mi khoma nhloko mi va ba na hi tsolo so mi ku mi ba mhana n'wina hi tsolo. Hambi ho khongela njhani hi mbe na tikhonolo sweswi mi hi vonisaka swona ku nge cinci nchumu bi mhana wena. Ku nge cinci nchumu bi papa wena. Ni twa vokokwani ku na kokwani. Na loko u ba vokokwa wa wena, wo bebula mhana wena kumbe papa wena swa ha fana i mutswari wa wena. Hambi ho khongelela mi nge kateki until mi ya mi ya tisola ku sungula. Ene loko se mi ya tisola ka mhani kumbe ka papa a mi yi mi nga khomangi nchumu. Emahlweni ka nghala ku fambiwa na xisana. Mi fanele mi va mi lunghisi kahle, mi fika mi kombela ku rivaleriwa, mi siya na nyiko ya kahle. Ho, loko se hi ku kateka, oh, u to vona swi ku tham, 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 tham. Hi ku kateka, mo vona se swa pfuleka se, se swa endla. Va ka hi lowu, swa laveka ku munhu a ya kombela ku rivaleriwa loko ku ri ku u tshama a ba mhana yena kumbe papa yena. Swi nge lunghi kwalaho. Why ku se chuhisi vanhu? Va languse kwala munhu yo ba mhani. Koloko wa wa bini ivi va lova u nga kombelanga ku rivaleriwa. U ta wa rilela kwale sirheni kwenu. Swa yila ku ba mhani. Swa yila ku ba papa. U va ba hi voko rihi? Hi xirho xexi xa, xa miri wa Kreste. Amen. Se a hi lweni hi matimba ku swilo swi kota ku saseka. Ene un'wana loyi a nga ta ka a nga humeleli vuton'wini hambi o bubabuba njhani i munhu loyi a nga a nge le ku lweni na va ka vona. Loko mo za mi lwa na va ka n'wina ku na problem. Hambi munhu vo n'wi kuma a fini endhawini yo karhi, xo sungula va nga n'wi teka va ya n'wi hlayisa kwalomu vanhu va hlayiseriwaka kona loko va fina, mara va lava ku khensa va tiva ku i munhu wa ka mani. A va vitani munhu un'wana na un'wana, va lava wa ka vona. Mi nga lwi na va ka n'wina. Twanani hi matimba, swa kondloteriwa swilo leswi ku ku va mi va xilo xin'we kwalaha kaya. Naswona sweswiya unity liya ku makiwa miri wa Kreste. Aleluya! Ku makiwa miri wa mani? Loko mi ku mi twanana, miri wa Kreste wa ndlandlamuka. Loko rirhandzu liya ri ndlandlamuka, miri wa Kreste na wona wa ndlandlamuka. Se laha Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku as a church hi fane hi rhandzana, hi va xilo xin'we hi rirhandzu ra agape lero anama. ku nga rirhandzu ra Xikwembu leri nga riki na swipimelo, mo vona swilo hinkwaswo swi famba kahle. Okay, a hi swi tekeni siku rin'wana mo ta kwa kerekeni ku ri so mi kuma ku hi n'wi mi ri n'wexe ku ri Sunday mi kuma ku mi one ku ta nandziha kereke a hi a ri ku ma khongela mi ri n'wexe na le kaya mi nga khongela mara a ni mi ta na miehleketo ya ku mi ta ku hlanganeni na van'wana hi swona mi kuma na mufundhisi loyi a nga ta chumayela mi kuma ku mi one ku ta nandziha siku rero na ku komba ku mi dinga vanhu van'wana. Loko mo pfuka siku rin'wana mi mi ya a Ben store laya, loko mi fika mi kuma ku ku hava na munhu ndhawu liya hinkwayo, ku yo hwii. Mi zama ku langutisa ti-date ko va holiday na, mi kuma ku a hi holiday, ku yo hwii ku hava gireme, ku hava munhu, a ku na nchumu ku yo paa. Mi kumbe na jika ka Malamulele ni ya vona kumbe ko ku kahle na vo mi kuma ku hava munhu. Mi nga endla yini? Vana un'wana ku a mina mi ngo vhe ni ti dlaya a laha no mi nyika xikombiso ku munhu u na nkoka hi vanhu van'wana loko hi ri ndlwini ya hosi hi ri ku tirheni hi le ku makeni ka ntirho wa kreste un'wana na un'wana a tirhi hi ndlela leyi ya ku swi saseka loko mi ni ku chumayela la mi tshama mi ni vona chumayela hi ku loloha kwala Ni endla ntirho wa mina, a hi swona? Na n'wina mi nga tirhi hi ku loloha, endlani ntirho wa n'wina, mi to vona swilo swi kota ku saseka, swi kota ku tshamiseka. Ku na part ya mina na n'wina tanihi vanhu, ku na part ya Xikwembu. Amen. Ku na part ya mina tanihi munhu, mara ku na part ya mani? Ya Xikwembu. Mi yi twisisi mhaka yeleyo? Mi yi twisisile? Munhu mi nyika xikombiso hi loyi munhu wa mfundhisi ni khongeleleni ni hava vana ni lava ku Xikwembu xi ni nyika vana ni ku a mi lava vangani ku hayi loko no kuma vanharhu va ta va sasekile ni ku hayi hi swona ivi se ni ku mina nuna hayi se vana va kona wa swi vona ku kwala se u ni nghenisa miringweni munhu loyi u tela ku kombela ku khongeleriwa vana mara wa ha nuna u tela ku kombela ku khongeleriwa ku a kuma vana mara wa ha sala va byele va ngo a mo ringa mfundhisi sweswo mara ni vula ku laha ni mi kombisa ku ku na le ntirho wa Xikwembu na ntirho wa n'wina swilo leswi fanele swi fambisana swi kota ku khomana swi va xilo xin'we mi to vona swilo swi saseka mina na n'wina hi swirho emirini wa Kreste mina na n'wina hi maka miri wa Kreste se loko hi ri ku makeni ka miri lowu mi nga hahluleli hala Va byeleni kwala mi ngo hi le ku makeni ka miri wa Kreste, ni kombe ku mi nga hahluli. Mi tshame mi swi vona ku ku va u kuma ka xilo un'wana ka thunyhala swi vava njhani? A swi vavi? Ene ku maka swi teka nkarhi, ku thunya a swi zi swi teka timinetse to tala. Mi nga thunya hi ku hatlisa. Yindlu mi nga yi aka malembe mara hi 2 hours kumbe hi 1 hour loko lexiya xo i xa voko xi ta xi fika xi yi wisetela hi hi kan'we mi yi aki malembe lamo tala se ku aka a swi olovi swa tika mara ku hahlula swa olova se hi fanele hi lwa hi matimba ku loko hi ri ku makeni hala hala hi nga hahluleli swi fana na loko mi ya ka doctor mi ri na xilondza u ta mi byela ku maphilisi lawa mi ta nwa hi nkarhi muni tinese ta tiphina tinese Loko mi ya yo mi nyika murhi kumbe maphilisi yi tsala ku pundu hlekani madyambu. I ntirho wa yena phela. Loko u ya ku pundu hlekani madyambu mi nga tsandzeka sweswo n'wini? Ku pundu hlekani madyambu. Pundu hlekani madyambu. Se a tlhela va mi byela ku xilondza lexi mi nga tshami mi ku mi xi tshuvatshuva ivi n'wi mi fika kaya mi tshama mi ku ximhandani mi sungula ku tshuvetela hi xona mi tshuvetela ku ri ku va mi byeli ku mi nga tshuvatshuvi hi swimhandani. Ku xi ta kota ku hatla xi hlangana. Se mi ku xa hlohlonya ene lava swi tivaka kwalaha xi hlohlonyaku tinyama ti le ku hlanganeni. Ku aphe swa nandzihela loko ni ku ni tshuvela tshuvela nyana swa nandzihela mara u le ku vavisekeni. Swi fana matihlo loko mi ku mi ma swoswa mi twa ma swi vavela nyana ma nandzihela nyana matihlo ma n'wina mi ya mahlweni mi swoswa kasi mi le ku ma dlayeni. Swirho swa n'wina swi na nkoka emahlweni ka Xikwembu. Naswona mina na n'wina hi swirho emirini wa Kreste. Se mina na n'wina a hi makeni miri wa Kreste hi wu vona ku hi luwa wu helerile ene wu sasekile. Ivi na vanhu van'wana lava nge se wu amukelaka miri lowa Kreste va kota ku wu amukela. Va ku na hina hi teka Xikwembu xa kokwani Ximanimani. Na hina hi amukela Xikwembu xa papa Ximanimani. Na mina ni yela Xikwembu xa muntshwa luya. Aleluya! N'wina loko a mi fana na voko, a mi ta mi hetisi ku yini? Miri wa n'wina hinkwawo ku ri voko. A swi ta swi sasekile ke? Mara swi sasekile hi ku ku na swirho swin'wana swi nge le ku sapoteni. Hi famba swin'we kereke ya hosi. Yi kona kereke ya hosi kwala. Maka ma kuma swin'wanyana. Mi nga vona mavoko lava ngo mfundhisi hi le ku kumeni ka swin'wanyana. Mi ngo mfundhisi hi le ku kumeni ka swin'wanyana. Aleluya. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Se rito ra Xikwembu ri ku, akerekeni van'wana va vitaniwe kwalaho hi nga ta kona. Van'wana va vitaniwile ku ta va vafundhisi, van'wana ku va vaprofeta, van'wana ku va vaapostola, van'wana ku va vavhangeli, van'wana ku va mathicara. Aleluya! Kambe ntirho wa vona va vanhu lava hinkwavo lava I ku halaxerisa vapfumeri. I va mani vapfumeri va kona loko ku nga ri n'wina? Se loko swi tshame hi ndlela leyiwani, swi vula ku muvhangeli akerekeni ha n'wi lava, na muprofeta akerekeni ha n'wi lava, hayi muprofita, muprofeta. Mi swi twisisile na? Ku na muprofita na muprofeta. Muprofita lowo dedelede kha kha Mercedes Benz goloi ya luvhilo kha potassium permanganate plus hydrochloric acid pha pha and potassium permanganate i magazini ri before sanareta a ba ivi u ku ya la namuntlha ni le ku profetiweni a ni muprofita a ku ra va xandla ra va xandlulula ra va xandla ra va xandla ra va xandlulula u ku ya u kota no ba tindzimi kasi xivhenda u ri ra va xandla ra va xandlula u ri hi va xandla hi tlhela hi va xandlula hi va xandla xandla hi va xandlula ivi munhu ku a wu bana tindzimi tin'wana ta matimba ngopfu i muprofita na ni vulavula hi muprofeta loyi a humaka aka Xikwembu loyi a lemukisaka kereke ya hosi hi moya wa Xikwembu se muprofeta ha n'wi lava na muapostolo ha n'wi lava na thicara ha ri lava na mufundhisi ha n'wi lava Se vanhu lava hinkwavo va endla ku miri wa Kreste wu kota ku hetiseka kahle. Muvhangeli wa huma a ya vamba tende leyi a chumayila. Hi ndlela yin'wanyana u ya nambyeni a ya phasa tihlampfi. Loko a chumayerile a wina mimoya, u yi vuyisa kwihi muvhangeli? Akerekeni. Loko a yi vuyisa la akerekeni mimoya liya yi fika yi hlangana na thicara. Thicara ra ri, ivi thicara ri sungula ku dyondzisa. Swi vula ku thicara ri halela magwari, a ti haleriwangi phe ti phasiwile, mara se haleriwa. Ti fanele ti haleriwa ti va kahle. Se thicara ri halela magwari, ri susetela tihlampfi ti saseka, ti kota ku vekiwa ndhawini ya tona kahle swi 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 saseka ku ya emahlweni. Se loko ku yiwa mahlweni hi ndlela yeleyo, loko mi hlangana na ti-problem mi ri kwala ndlwini, mara i mani loyi a nga tirha ntirho ku sunguleni? I muvhangeli phela, a nga vuya na n'wina laha kerekeni, thicara ri fika ri dyondzisa. Se loko mi ri kona se mi hlangana na swiyimo, mufundhisi wa nghenelela a nyika counseling, a mi pfuna hi Rito ra Xikwembu a tlhela a mi khongelela, a mi katekisela na vana, a mi katekisela na mindyangu ya n'wina swi kota ku saseka hi ndlela yeleyo. Amen. Ivi ku va na muprofeta. Muprofeta endlwini ya hosi u pfuna ku lemukisa ntirho kumbe vana va Xikwembu ku heyi hala hi yaku kona hala ku na goji hala ku na riwa a hi fambeleni hala hayi heyi ku na ganga ra so mara ri ta hundza mara hina ku va hi pona a hi tundzeleni so se muprofeta wa lemukisa ku mi kota ku vona swa le mahlweni hi famba swin'we kereke ya hosi se sweswo loko ku tirhiwa hi ndlela yeleyo. Kereke ya ndlandlamuka yi kula. Loko se yi ndlandlamuka yi kula, muapostola wa huma u ya kwihi na? U famba a simeka tikereke. Amen. U famba a simeka yini? Tikereke. Se leyi loko ku ri Mninginisi Full Gospel, kereke liya muapostola a yi vekaka i Mninginisi Full Gospel na yona i rhavi ra Mninginisi. Se mi kuma ku muapostola a famba a simeka tikereke laya, ku tekiwa malandza ya Xikwembu ma vekiwa lomuya ma sungula ku tirha hi ndlela yeleyo, ivi swi fambisa swona se swi endla ku ntirho wa Xikwembu wu hatla wu kula. Se mara problem leyi hi nga na yona hi loyi munhu mi n'wi nyika chance a khongelela munhu ku wa munhu wun'we u vhe a huma u ya sungula kereke hi ku ku wi munhu. Ene se hi luza yini? Hi luza muvhangeli, hi luza muapostola, hi luza muprofeta, hi luza thicara, hi luza mufundhisi se. Se kasi a hi fanele hi tirha ntirho lowu wu ndlandlamuka wu ya emahlweni, wu kota ku saseka kahle. Yesu Kreste a ri na vadyondzisiwa va 12 ve nge se sala va ri 11 hi ku ku na lava se va nga sala va ri 11 loko un'wana a yi a ya tisunga ku nga Judasi. Mara a va nga ri thwelufu, a va fika na vo 72 vadyondzisiwa va Yesu, va ya va ka va fambetela siku a nge te, Loyi a lavaka ku ni landza kumbe ku ni tirhela kumbe loyi a kombisaka rirhandzu, a dyi nyama ya mina, a nwa ngati ya mina. Se va sungula ku byelana ku, Wa dya nyama ya munhu wena? Un'wana a ku, A ni dyi. Wa nwa ngati ya munhu wena? A ku, Hayi. Se va sungula ku fambetela. Kasi Yesu a vulavula hi khavhanete laya. A vulavula hi ntwanano lowu a va fanele va wu endla, ku swilo leswi swi lava ku va na khavhanete exikarhi, ku va na ntwanano, ku vaviseka ka mina ku va ku vaviseka ka n'wina, ku vaviseka ka n'wina ku va ku vaviseka ka mina, hi va xilo xin'we. Mara va tsandzeka ku swi twisisa. Mara eka vadyondzisiwa lava Yesu lava 12 loko a va dyondzisile, u ri, Na n'wina sweswi na mi tshunxa. Swi vula ku na nkarhi wo release-iwa. Na mi tshunxa, fambani na n'wina mi ya tiendlela vadyondzisiwa va n'wina. Swi vula ku na lowun'wana mudyondzisiwa a fanele a va na 12 wa, wa vadyondzisiwa, na lowun'wana a tiendlela 12, na lowun'wana a tiendlela. Se leswi hi swona swi nga endla ku vhangeli yi hangalaka misava hinkwayo. Ivi yi za yi kota ku fika ne le ka mina na n'wina. Ku na vanhu lava nga yimangiki ku aka miri wa Kreste. Twanani xihundla lexi ni hi nge se hi ya khongela. Loko mina na n'wina hi tirha ntirho wa Xikwembu hi ku loloha, ku na van'wana lava nge le ku wu tirheni hi matimba. Mi yi twi mhaka leyi? Loko mina na n'wina hi tirha ntirho wa Xikwembu hi ku loloho, ku na van'wana va wu tirhaka hi matimba. Ene loko mi ri la ndlwini ya hosi so, mi hlayisekile, hi ku ma kota no controleka loko mi ri so. Kun'wana u ta ya u kuma lembe ri hela va nga ku pfulisangi na ntirho hi xikhongelo. U suki laha hi pfa hi ku tlakukani mi amukela vanhu. Hi pfaleleni ntirho hi xikhongelo. Hi pfuleleni ntirho hi xikhongelo. Kun'wani u ta fika u va phasela malembe na malembe. Khensa Xikwembu loko xi ku veke laha. Aka miri wa Kreste wu ri kwala. Wu ndlandlamuka. Wu kota ku famba kahle. Ni nga vona mavoko lama ngo hi ta wu maka tiko lowu mfundhisi. A hi ngo hi ta wu aka tiko. Hi ta wu aka tiko wa Kreste. Se kereke ya Hosi twanani mhaka leyi. Loko hi ku hi tirha Nyiko yin'wana swa endleka yi tikomba ingaku yi na matimba ku tlula yin'wana, hi swona? Mara na nyiko yeleyo yi tikombaka yi ri na matimba, yi tiya hi yeleyo yi tikombaka ingaku a yi ri na matimba. Na nyiko yeleyo yi tikombaka ingaku a yi na matimba ngopfu ku tlula liya yin'wana, yi tiya hi nyiko liya yi nga na matimba. Laha swi vula ku loko hi ku hi maka ntirho wa Kreste, a hi tsan'wani. Munhu tlhela ni engeta futhi. A hi tekelani hansi. A hi languselani hansi. A hi nyadzani. Kokwani Majoko va le ku swi twisiseni ngopfu. A hi nyadzani, a hi solasolani. Hi ku na loko wo ni solasola, wa ha ri kwala mirini na wena. A swi vuli ku loko wo heta ku ni sola u ta suka. Wa ha ri phati ya miri. Ene a hi hlevani va languse kwala ngo ngopfungopfu n'wina la ko hleva la la ko hleva mi ngo la ko hleva la la ko hleva la phela twanani kereke. Loko mo za mi hleva mi za mi fika na laha se mi hlevaka mfundhisi, mi hleva na mhani mfundhisi, se mi promotiwe ngopfu. Mi mi le ka xitulu xa le henhla emfun'weni wa munyama. Se mi le kule. U za u hleva na mfundhisi, u za u hleva na mhani mfundhisi, u promotiwe ngopfu. Muti wun'wana wa vhaka van'wani va ku ha mfundhisi mi ta ta mi ta dya hale ka ka hina se hayi va ku hayi swona hi ta se lexi nga va hlamarisa mfundhisi na mhani mfundhisi loko va ri ku dyeni n'wana wa laha mutini u ri mhani na papa mbyana ya dya ku vuriwa mfundhisi njhani se mfundhisi va ku ho swi vula ku loko ni nga ri kona vatswari lava va vulavula va ku mbyana liya va ka va vulamise vana va khoma se loko mfundhisi a ri ku dyeni xi vona mbyana leyi nge le ku dyeni a ni xi twi hi vatswari va kona hi pfa hi vitaniwa timbyana loko hi ri kule na n'wina Va byele ku a mi ku a va swi tivi na loko va ha hlamala se xin'wana lexiya xi jikajika na mfundhisi a n'wi tshami exitulwini xi ku xi n'wi langutisa xi ku mhani na papa oh, va na yona nhloko la va na nhloko la ma tiva ku hayi loko mfundhisi va nga ri kona vatswari lava va tshamaka va ku mfundhisi luya u ha nhloko loko va ku ha nhloko va vula ku hava yini a nga na mihleketo u ha nhloko mfundhisi luya a nga na nhloko na switsanana se xin'wana lexi loko xi langutisa mfundhisi xi ku va na nhloko la tanani mi ta vona va na yona nhloko la va na yona nhloko la se mfundhisi va ku o loko ni nga ri kona ni pfa ni vuriwa ku ni ha nhloko va ku laha a nga ha vuyi la mutini ha hlevile leswi ni swi vula hi ku n'wami se swi endla ku na loko mo lava ku swi sungula mi nga swi sunguli mara hi tshama hi yima hi ku namuntlha yi nge mi chumayeleli hi ku mi hi hlevile hi tshama hi endla sweswo mi tiva leswi ni nga vitaneliwa swona hi tirha ntirho hi ya emahlweni ene kun'wana loko munhu a za a vona marhengwe ya wena swi vula ku u le ndzhaku loko a rhange a ri mahlweni a ta ma vonisa ku yi marhengwe ma wena se swi vula ku wa n'wi lida wena u le mahlweni Laha ni mi dyondzisela ku hambi mo twa mi hleriwini n'wina mi nga yi mi ya vutisa. Loko va za va mi hleva swi vula ku mi le xitepisini mi le henhla le. Se loko mi ya vutisa ma ti chicha xitepisini mi vuya ka position ya vona ya le hansi. A mi vutisi loko mi hleriwile. Swo vutisa vutisa swi endliwa hi vanhu vo ka va nga kulangi ximoyeni. Lava nga kula ximoyeni a va ha vutisi va he ni twi ku mi vulavula hi mina mi ta ri heta tiko leri ra ka Minengenisi hinkwaro. Va ku va mi byela a hi mina ximanimani wa ka mamiya ka yena a hi mina xi se ku za u rhendzeriwa hi vanhu va hundred u hlamala se ku tele ndhawu leyi ni ta va kota vanhu va lava hundred se a mi vutisi Xikwembu xi ta mi vulavulela ngati ya yesu yi vulavula ku tlula na ngati ya avele yi ta mi vulavulela xikwembu ku rihisela i ka xona a hi ka munhu n'wina a ka ntirho wa kreste Leswi Xikwembu xi nga mi katekisa hi swona, lwanani hi matimba ku swi tirhela na ntirho wa Xikwembu. Amen. A swi tirhela ntirho wa mani? Wa Xikwembu. Hi nga hlupheki n'wina mi ri na vutivi ka swo karhi. Hi pfuneni. Byin'wana vutivi byebyi mi byi tirhisaka emintirhweni, byebyi mi tirhaka hi byona, loko mi swi vona ku swi nga pfuna ne le kerekeni, ha swi lava swi sweswo, swi tshineteni mi hi pfuna. Mi kahle ngo loko mi ri mintirhweni ene mi tirha swi swa n'wi swi basa swi saseka, mara mi lava ku hi tsongolela information liya mi nga na yona liya. Ne le ndlwini ya hosi ha swi lava. Ni ri ndlwini ya hosi hi endla yini? Ha swi lava. Hi le ku makeni ka ntirho wa Kreste. A hi makeni ntirho lowu. Hi wu maka hi rirhandzu na ku tinyiketela. Ku nga vi hi ku sindzisiwa. A ku vi hi ku swi rhandza. Hi nga tshami hi ku a hi teni kerekeni, a hi athendeni kerekeni, kasi mi tirhela mani? A mi tirheli Kreste ke? A mi tirheli yena? Rito ra Xikwembu ri ku loyi a ya ku a nyipini u lwela ku tsakisa loyi a n'wi rhumeke ku ya lwa nyimpi ya yena kona. A nga lwi a pfa a ya langusa swa le kaya, u lwa hi matimba ku a za a wina hi ku lava ku tsakisa loyi a nga n'wi rhuma. I mani loyi a nga n'wi rhuma loko ku nga ri Kreste? A mi rhumiwanga hi Kreste? Mi ti hi xihoxo n'wina laha kerekeni leyi ku na xikongomelo. Laha kereke leyi sweswi yi nga kula yi fika kona, loko n'wana mi nga ri kona a yi fanele yi nge se fiki. Se mi fiki mi va part ya ntirho ene ha mi lava, miehleketo ya n'wina ha yi lava. Ku tinyiketela ka n'wina ha ku lava, ku pfuna ka n'wina ha ku lava, na minyikelo ya n'wina ha yi lava. Maswa loko mi nga ri ko kerekeni hi luza swo tala ngopfu. Number one, hlayelani xitulu xa n'wina xi va xi ri ha munhu. Langusani kwalano, mi nga kuma ku xi koho xitulu xo ha munhu kwalano. A ku fanele ku tshame munhu kwalano, ha n'wi luzi, a nga kona. Number 2, voice ya n'wina a hi yi twi siku rero. Loko ku yimbeleriwa yi fanele yi va phati yi sasekisa, yi va yi nga ri kona. Number 3, smile xa n'wina ha xi misa. Number 4, ku phokotela ka n'wina a ku fanele ku pfuna ku ntirho wa Xikwembu wu kota ku endla yini? Wu kota ku tlakuka. Number 5, minyikelo ya n'wina a hi yi kumi siku rero. Langusani ku mi na nkoka njhani n'wina. Ma swa ku hi va luzile swo tala ngopfu. La why ni nyika xikombiso lexi? Vukona bya n'wina akerekeni byi na nkoka. Swi vula ku na loko mi nga ri kona, tivisani mi ku ni ta va ni nga ri kona, kambe sonta lowu taka na tshembisa ni ta va ni ri kona. Swa hi tiyisa hi ku loko n'wina mi nga ri kona, hambi ho lava ku ti tiyisa hina ha tirha, a hi yi hi vanhu hina kwihi hi ya na hi vanhu. A hi yi hi vanhu, hina hi na mhaka na vanhu, e-e na n'wina ha mi lava. Hi xilungu ku na leswi vitaniwaka quantity na quality i swilo swimbirhi swo hambana. Quantity yi vulavula hi ku tala ka swilo, quality yi vulavula hi value ya swilo kumbe ntikelo ya swilo. So loko mina na n'wina ho ya a ku ncoveni ka tihlampfi mi ni fika ni ba magetle mambirhi ntsena two lamo ta. Mambirhi ntsena. Dyambu rero ni va ni phasiwa lawa mambirhi ntsena. N'wina mi va mi na xibutswani xa xisakani xa swihlapfani swo tala hi lero i quantity mara loyi a nga khoma quality hi mani hi mi wa magetle mambirhi ntsena n'wina pfuka mi nga khoma xibutswa xi na tihlapfani letiya swa jawani lebyiya ma swi vona mi khome xibutswa swi tele hambi 2000 wa swona kwalaya mara mi ni khomi magetle mambirhi ntsena loko hi vuya tihlapfini va ta hlonipha mani ka mina n'wi vanhu va hlonipha mani mara leswi a mi ta swi khoma loko to kula ti va tihlampfi tikulu ma swa ku hi n'wini se mi nga ta mi khomi tihlampfi to tala ngopfu se swi vula ku akerekeni Quality ha yi lava na quantity ha yi lava. Hi swi lava hinkwaswo kerekeni. Ku tala ka vanhu kerekeni ha ku lava, mara na ku kula ka vona ximoyeni nakona ha ku lava, swi kota ku saseka. Yes. Hi nga vula, oh, hina hi ta tihanyela hi ri hexe hina. A hi na mhaka na vanhu, hey, hi na mhaka na n'wina. Se mi swi vone nkoka wa n'wina musi? Yes. Se mi wu vonile? Amen. Hosi a yi pfuneni ka N'wina vo tirha a ni hi n'wi mi pfuxaka ngopfu ku humesa vukhume ya swona mara ma swi tiva ku ma pfa mi tsandzeka nkarhi wun'wani mi tsandzeka ku humesa hi swin'wana na swin'wana hi swona mara vakhegulu lava A va tsandzeki. Mara mi kuma ku swilo leswi swi va swi hlengeletiwe hi vakhegulu loko va tela swi humesiwa hi n'wina mi ri one. Loko vakhegulu lava swi katsile. Mara n'wi ma pfa mi tsandzeka, mara vakhegulu na sweswiya switsongo leswi va kotaka swona a va tsandzeki. Se loko ho va susa vakhegulu lava hi ta lungha. Se loko n'wina mi humesile swi hlangana na swa vakhegulu hala, swi fika swi endla swilo swo vonaka. Se swi vula ku n'wi vo tirha kahle, vo hola kahle, mi tiyana hi vakhegulu. Na n'wi vakhegulu mi tiya hi lava vo hola kahle. Hi ku swa n'wina mi ri n'wexe a swi nga ta khomeka. Mara loko se swi hlangana na swa lavaya swi endla yini? Swa khomeka. Se swi vula ku n'wina vakhegulu ha mi lava, na lavaya ha va lava. Loko ho veka van'wana tlhelo ku ta va na problem. Ntirho wu nge kuli. Ntirho wu nge saseki. Ntirho wa Xikwembu wu sasekisiwa hi n'wina. Amen. Loko n'wina mi nga tangi kerekeni, tivutiseni ku mfundhisi va na mani namuntlha kerekeni. Va chumayelela mani loko mi yo tshama kaya? Va na mani namuntlha? Va driver va suka kwekule va tlhe va nga ni kumi. Kumeka va na available. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Amen. Ma swi tiva ku hina va malandza ya Xikwembu mi hi yiva timbilu hi yini? Hi yiviwa timbilu hi timembara ta kereke hi matinyiketelelo ya vona. Matinyiketelelo ma n'wina ka swilo swa Xikwembu swa hi yiva timbilu. Hi ndlela liya ya ku na loko munhu o ni foyinela a ku mfundhisi a kerekeni ya n'wina ya ka Minenginisi a ku na munhu loyi a nge le ku laveni ka tirhuke ku pfuleki xipesi la se a hi tsakela ku loko ho nghenisa un'wana wa kwalaha kerekeni swi nga phuxa na swin'wana kwalaha kerekeni se hi n'wi lava hi xihatla. Va vutiseni kwalano mi ngo mi nga ta hi xihatla n'wina miehleketweni ya mfundhisi na? Hi ku laveka munhu wa xihatla wa Mninginisi Full Gospel, xipesi xi fulekile, xi pfulekile. Se va ku ene hi ta n'wi sungula hi 10,000. Loko a ya ka a phusha swi ta ya swi ku swi ngetelelana, i start yeleyo. Mi nga hatla mi ta n'wina na? Masitara lava nga ta hatla va ta hi va hi mhani Mabasa hi lavo tinyiketela kerekeni. Mi kuma ku munhu loyi kahle kahle swa endleka no tirha a nga tirhi mara swa Xikwembu wa nghenelela ka service leyi na n'wi kuma a ri kona. Loko hi ku ku na xikhongelo lexi wa humelela. Loko hi ku ku na lexi wa humelela. Mi swi vo ku munhu loyi u na ku navela endzeni ka yena. Swi nge endleki a nga vi number one yo hatla a ta miehleketweni. Ku ku na mhani ximanimani mani loko vo nghena laya va nga kota ku hatla va pfuneka. Tirhelani Xikwembu ndlwini ya Hosi hi ndlela leya ya ku na ma mi hatla mi ta na le miehleketweni ya malandza ya Xikwembu. Ku tinyiketela ka n'wina. Oh, mo ni boxa leswi a ni na le kaya loko mi ri na vana va fayifi mi nge va rhandzi ku fana a hi vulavule ntiyiso mi va rhandza ku ringana vanhu lava hinkwavo ha mi nge va rhandzi ku fana ma ta ku hayi mi to ka mi nga va byeli mara u kona number one wa n'wina number two laya ma ta ku hayi lexi endlaku mi nga va rhandzi ku fana lowun'wana loko mi n'wi rhuma cici a yi vuyi mara lowun'wana loko mi n'wi rhuma cici ya vuyi Lowun'wana loko mi n'wi rhuma sweswi, loko mi n'wi rhuma nampundzu, u ya vuya namadyambu. Mara wun'wana kwalaya loko mi n'wi rhuma, u hatla a vuya mi nge se ehleketelela na ku se a nga va a vuyile. Se ma ma swi tiva ku rirhandzu ri nge fani kwalano. Lowo ka a nga vuyisi cinci loyi, a nge se tshama a vuyisa cinci. Loyi loko ni n'wi rhuma nampundzu u vuya namadyambu, mara lowu wa hatlisa lowu. Lowu a hlwela lowu swi nge fani. Se swi vula ku ni fanele loko ni ri n'wana mutini ni tirha hi ndlela leyi ya ku ni za ni yiva na mbilu ya vatswari va mina. Na loko va yi laha Ben store laha va nga va jikajika kwalaha Va ku, Eish, ni nge fambi ni nga n'wi xavelangi nchumu ximanimani. Va teka swin'wana. Hayi ku na loko va ngheni kwalaya vhengeleni ku na swilo swa kahle mara a va hleketi hi ku ni nga tekela ximanimani nchumu wo karhi. La ni nyika xikombiso. leswi hi fanelaka hi tirhisa swona emahlweni ka Xikwembu. Haleluya. Loko swiyimiso ku na Kayini na Avele, n'wina hi n'wina mani kwalaya? Hi n'wina Kayini kumbe hi n'wina Avele na? Hi ku i vana va Adamu hinkwavo. Mara mi Kayini kumbe mi Avele? Phela hinkwavo vanhu lava va endla swilo swo fana. Va ya ku hiseni ka magandzelo. Lowun'wana u veka gandzelo ra yena la, na lowun'wana a veka gandzelo ra yena. Ku le ku endliweni ka swilo swo fana, i ti-similarities teto. Mara loko se ku sungula ku hisiwa, Kayini u teka leswo bola ku hisela Xikwembu, a teka leswo ka swi nga ri kahle swa le purasini a hisela Xikwembu, na makavatla na mati wu ta pfurha ndzilo mati walawa makavatla wu ta pfurha ri ta lungha gandzelo kwala ivi a cheletela lahaya ivi Avele a ya teka swifuwo leswo nona xi na mafurha phela loko se a hisa gandzelo ra yena musi wa Avele wu famba straight wu ya matilweni wu nga jikajiki wu nga hangalaki na la xibakabakeni mara wa Kayini wu hangalaka wu sungula ku tata se a vha a swi vona Kayini ku a swa mina inga swi le ku fambeni la a ku le ku lungheni ka nchumu loko a langusa hala ka makwerhu a kuma ku musi wa yena wu famba straight Se jealousy se ya nghena. Loko se yi nghena, jealousy ya kona yi ri yini? Swa antswa ni n'wi dlaya loyi. A fa. A nge hisi gandzelo swa yena swi famba kahle, swa mina laha swi nga ri ku fambeni kahle. Hi laha vanhu akerekeni va tirhelaka Xikwembu loko va sungula ku humelela van'wana va sungula ku jealous. Mara mi nge kerekeni yin'we. Mi khongeleriwa hi mufundhisi wun'we. Mi nghena hi nkarhi wun'we ti-service. So mi kuma ku se ku na problem. Loko se Kayini a dlele Avele, Xikwembu xa n'wi vutisa ni xo tivutisisa ni xi swi voni leswi nga humelela hinkwaswo. Xi ri u ku makwerhu, u ri ni murisi wa makwerhu mina na? U hlamula Xikwembu. Se i n'wana wa njhani yolowo u hlamula mutswari wa yena ene u hlamula Xikwembu a ku ni murisi wa Avele mina. Am I my brother's keeper? Se ma swi ene u ri a ni swi tivi na ku u le kwihi a ni murisi wa yena a nga swi tivi ka yini ku avele u le kwihi a nga swi tivi ku u n'wi dlayele kwihi se swi vula ku no hemba se swa nghena ka yena Ni te no lava ku dyondzisa namuntlha. A va dyondzisangi mufundhisi? Mhaka yikulukumba leyi a ni yi tisa i ku mina na n'wina hi swirho emirini wa Kreste. Se a hi akeni miri wa Kreste. A hi akeni ntirho wa Xikwembu wu hetiseka, wu saseka ene hi wu endla hi nga ri ku gunguleni, hi wu endla hi nga ri ku vileleni. Mi to vona swilo. Swi kota ku hi sasekela. A hi sikeni yima milenge ya hina. A va tlulatlulangi namuntlha mfundhisi. Mara hi kume swin'wana hi swirho emirini wa Kreste. Ene swirho leswi swi na nkoka. Lava hi ya hi ya khongela mina na n'wina sweswi hi ku Xikwembu hi pfuni hi kota ku tirha hi tirhela wena hi aka miri wa wena. Amen. Mi nga ku miri wa Yesu mi kuma ku voko wu hava wu xota voko mara hayi ku a ri ko voko yo tshama laha ri ku ni nge namarheli ya ni nge ri ku ri bubabuba ri roxe ku ni nge namarheli laya miri wa Kreste wu ku xota voko mara voko ri ri kona. Amen. Miri wa Kreste wu na nenge wun'we wu le ku khwitakhwiteni lowun'wana lowun'wana wu ku ni nge yi lahaya ni nge namarheli mara nenge lowu wa swi voko a wu fanele wu ya lahaya ku swi kota ku balansa mara wu ku ni nge yi swi ta ngopfu hi la kumaka miri wa Kreste.